Laiza TV shiga ni hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya ten kaw na 2025 June shata 21 ya, lamu kap shata, shala chya shata si 6 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Kamai ginwang masat 44 daptung ginra kaw June shata 21 ya jahpawt, hkying 7 AM aten daram kaw na KIA pawhpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni Kamai Lungwa lam grup yin hta gasap poi laja lana byin ai lam nga ai re. June shata 19 ya shani hta mung masat 26 daptung KIA pawhpawm hpyen hpung ni kawn Sunun Gung mare kaw rawng nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe sa htim gap gasat ai lam nga ai sha n-ga, Sunun Gung Inta mare nga Myen hpyen gumshem dap ni Heipa mare maga de 120 mama laknak kaba ni gap gasat nna, darung bawm ni sa gap ai lam ni mung nga sai re hpe na chye lu ai. Namon mare Janglai Hkyet bum kaw shara la nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 389 hpyen hpung ni mung, lai wa lai sa mungshawa ni hpe sawk jep ai sha n-ga, mawdaw laisin ni hpe jep ai lam ni galaw nga ai re hpe mung matut sagawn chye lu ai. June shata 20 ya shani kaw na mung, ginsi shagit kaw lai wa lai sa mungshawa ni hpe, lawng lam tup hkrak atsawm n chye ai sha laja lana sawk jep ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, June shata 19 ya shani Mawziza, Hpunggi jawng kaw up rawng nga ai Myen hpyen gumshem dap ni mung, Mawziza mare lam mazup kaw Awng Ta Ya law langai na Rakhai amyu sha Salang La Chyai asak 50 ning wa hpe gap sat kau da ai lam ni nga ai re hpe mung matut sagawn chye lu ai re. Ya aten Uru ginwang ginjaw kata gasat galam majan laja nga ai sha n-ga mungshawa ni hpe laja lana sawk jep rim woi mat ai lam, nbungli bawm wa jahkrat gap gasat ai lam, laknak kaba gap shadam ai lam, mare kata hpyen kasu hkawm nna mungshawa ni hpe gap sat kau da ai lam ni jahkring hkring byin nga ai re hte, gasat galam majan mung grau nna laja wa nga ai re lam, shi saw Uru brang shiga jaw da ai re. Hukawng ginwang, Daru ginwang daw Sut Ngai Ninghtawng kata kaw June shata 21 ya shani, sai ang ai up hkang salang ni hte hkamja dap magam gun ni kawn, aten lai malu masha ni hkan sawk jep ai lam ni galaw nga ai lam, up hkang salang ni shana wa kaw na chye lu ai. Ndai magam bungli hpe Ninghtawng up hkang magam gun ni, mare komiti salang ni, hkamja dap magam gun ni yawng marai 10 jan shang lawm ai hte, mare kata na aten lai malu masha ni hpe hkan sawk jep rim zing kau ai lam ni galaw sai re hpe chye lu ai re. Mungshawa nga ngwi nga pyaw lam, hkamja lam ni grau nna zalet wa na matu hte, aten lai malu masha ni gaw masha hkumhkrang hpe grai hkra machyi shangun lu ai re majaw, ya na zawn sawk jep ai lam hpe galaw ai re nga nna, yaw shada lam ni hpe lit nga salang langai tsun dan wa ai re. Daru mare kata aten lai malu masha ni jep ai lam hpe shata kru hta kalang galaw ai rai nna, ndai lang hte rai yang masum lang galaw la lu sai lam, shi sawk Sana shi shiga jaw da ai re. Hkaku mung Uma ginra de lai wa sai shaning na hta grau marang jau htu sawng wa ai a majaw, mali hka tung kaba wa ai hte bum hka shi ni kaba wa ai majaw, yi sun hkauna shang ai aten shawoi na shaning ni hta grau na hpang hkrat mat ai lam na chye lu ai. Lai wa sai shaning ni hta yi sun galaw sha ai magam bungli hpe May shata 10 jan ya kaw nna mam ting hkai ai lam hpe galaw la lu ai rai tim, dai ning hta gaw June shata maga de she mam ting gat hkai ai lam hpe galaw la lu ai re. Ginra shara nkau ni hta gaw hka kaba du shang wa ai majaw, yak hkak nga ai lam, Uma ginra na salang langai gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. Dai ning gaw ndai ma matut man pan re ten hta, shangan ni hka kaba wa na me, hka shi ni lu, sharut ni gyi, nkam ni loi gyi re na ma, ling re kaput kau ai ni law law rai nga, adan re lam ni mung nga. Yi chyawm gaw yawng nat la lu ai lam ni gaw re law, ndai hte gaw anhte yi galaw ai mung law law rai ga, nat gaw yawng nat la lu ai. Rai nang, nkau mi chyawm gaw ya she, ndai June shata, ndai hka kaba hpang she hkai ai ni mung nga, re, hkauna mung, lim mat na me, nkau ni na, maning mung kalang lim, dai ning mung lim, yi wa ning, dai ning mung bai, ya she nnan gap ngut ai ni mung dai hku lawm mat na, yi wa ni mung hten mat ai hku rai nga. Ya na zawn Hkahku mung Uma ginra de dai ning gaw du hkra ladaw n bung mat ai majaw, mung shawa ni galaw lu galaw sha, kanbau magam bungli lam ni hta yak hkak dut dang hkrum nga ai lam, shi saw Uma bum tsin shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.